Аны аҕыйах хонугунан бүтүн дойду үрдүнэн оскуола үөрэнээччилэригэр долгутуулаах күннэр саҕаланыахтара. Оҕолор ыам ыйын сүүрбэ алтыс күнүттэн биир кэлим экзаменнары туттарыахтара. Уус Алдаҥҥа бэлэмнэнии үлэ хайдах барарын Ольга Шепелева билистэ. Биир кэлим экзамены Уус Алдаҥҥа 11 кылааһы бүтэрэр 289 оҕо, онтон булгуччулаах государственнай экзамены тохсус кылааһы түмүктүүр 363 үөрэнээччи туттарара күүтүллэр. Кинилэртэн биирдэстэрэ Мүрү бастакы нүмердээх орто оскуолатын туйгун үөрэнээччитэ Сардаана Хаврова суруналыыс идэтигэр туттарсаары бэлэмнэнэр. Бу иге биһиги олох туохпут буоллаҕа дии решающий момент иин диэбит курдук. Ол иһин ыарахан дии саныыбын. Дьарыгым үчүгэй. Бу сүр ыам ыйын сүрбэһитис күнүгэр бастакы экзаменым буолар. Түөтэр күн хаалай. Онтон долгуйабын. А так бэлэмнээх курдукпун. Үөрэнээччилэр булгуччулаах нуучча тылын уонна математика экзамендарын таһынан талыы предметтергэ обществознание, физика, омук тыла, история, химия, биология курдук сүрүн предметтэри талан туттарарга бэлэмнэнэ сылдьаллар. Бүгүҥҥү туругунан экзаменнар буолар 14 пууннара бары толору бэлэмнээх олороллор. Ол 14 пууҥа барыта оборудованиелара туох баар компьютернай техникалара барыта бэлэм. Уонна онтон бартын бирибиэккэлээн туох бу күннэргэ бэлэмнэнии үлэтэ бүтэһик туохтар этаптар бара тураллар. Олох уот барар түгэнигэр оттон биһиэхэ бары дизельнэй дизеллаахтар оскуолаларбытыгар, пууннарбытыгар онтуойдарын холбуохтара резервнэй источник питания баар онон мен ханыахпар быйыл сөттэрэ туохтаҕын оттон сыыһа халты буолбакка эрэ үчүгэйдик барыаҕа диэн мин эрэнэбин. Мүрү бастакы нүмердээх орто оскуолата улууска экзамен ыытыллар биир саамай улахан пуунунан биллэр. Манна сэттэ нэһилиэк оскуолата түмсэн 105-тэн тахса оҕо экзаменын туттарара күүтүллэр. Быйылгы геораттан онлайн наблюдение олаата биһиги оҕолорбутун атын уобаластан онлайн режимҥэ көрө олороллор. ИГИЭ хайдах ыытылларын, ИГИЭ процедуратын, ИГИЭ саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри хайдах организациятын барытын. Урут оннук буолбатах этэ, урут наблюдение оскуола иһинэн буолар этэ, записьтанар этэ. Маны таһынан экзаменнар ыытыллар пууннарга барыларыгар тимири көрдүүр, сотовай сибээһи хааччахтыыр, онтон да атын ирдэбил барыта толоруллан, Государственнай экзаменационнай хамыыһыйа чилиэннэрэ, боломуочунайдара, общественнай кэтээн көрөөччүлэр, медицинскэй үлэһиттэр анал үөрэх ылан, оҕолорго, төрөппүттэргэ өйдөтүү үлэтин ыытан бэлэмнээх олороллор. Ольга Шепелева, Иван Охлопков, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.